Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu zie 3 kum 2022 ’ntak mai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Manipur Noney District Railway Construction Camp taige mei meibe ge ’nzenai ’ndi keu zie 2 kum 2022 kam mai ge ziemmena chai dibe kechaipum seruk ngau dau kakdai de lei ze kacheu lei. Manipur Noney District Railway Construction Camp ge mei meibe gene ziemmena chai dibe rescue team ramme ne ziemmena gu kechaipum ngau dau dibe ze hang 27me gu kechaipum ngau dau de lei ze kacheu lei. Kagene chige mei meibe gene ziemmena chai dibe kechaipum 35 za chuna riâ changbe ngau dau mak ze rescue team ramme ne peu ze lamui de lei ze sa lei. Zai airunne mak ze ’nzenai ’ndi keu zie 2 kum 2022 kam mai ge chi hemei meibe taige Marangching area kacheube ge hemei kechibe meikeu kakdai de lei ze kacheu lei. Kagene chi hemei meikeube gene property ramme tewkansia zang ne ziemmena keringba gagaime lei ze kacheu lei. Zai Manipur Noney District Railway Construction Camp Marangching 5 ge hemei meikeube mai ze ’ncheukeu zie 29 kum 2022 tingmuî ge railway ge tâtewme ramme zai engineerme ramme zai airunne mak ze TA armyme ramme zei bambe luagene chi hemei ze meikeu kau lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chuna riâ changba chi hemei meibe bam gene ziemmena gu kechaipum lupatbe ze hang 27me gu kechaipum runne lupat kai ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chi hang 27 gu kechaipum ruge hang 20 za TA Indian Armyme gu kechaipum zai mina hang sena gua civilian chige tâtewme gu kechaipum lei ze kacheu lei. Zai chi hemei meibe gene mina hang 13 TA Indian Armyme nai mina hang mengeu civilianme chige tâtewme ze rescue team ramme ne i ze chi hemei lung gene lupat kai de lei ze kacheu lei. Zai penui je chuna penui du kecheîne hereubi dibe ziegene reheuki gene penui du treatment pei ze la de lei ze kacheu lei. Zai chi hemei meikeube ze kilometer 1 gum ze hemei ze meikeu dibe ziegene chi hemei lungge ziemmena chai dime gu kechaipum ze ramme ze lupat kam ra hangge kecheîne rescue team ramme peting ze teintie ra hangge num gai de lei ze sa lei. Zai chuna riâ chige kechaipum peu lak ze bambe ruage du Marangching Part 4 kau ’mpeu nung peting kum 29 zai penâu zai pena heleu'mpoine peting kum pampi kau aime bau ze du chi railway construction camp taige railway tâtewme hangge dokan kai ze bamme bau ze du hemei ne mei chimni ze chuna riâ changbe chime bau gu kechaipum ramme ze du ngau dau ma ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chi hemei meibe gene TA Indian Armyme kahezamme zai chai dime gu kechaipum ramme chuna Indian Air Forceme ne penui kilam penui kilam pungtat de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui haimena Manipur Noney District ge hemei meibe gene chai dime leine hangge anui haimena kelum gai ra hangge nangnui haimena ze chitau gai de lei. Zai ’nzenai kunta kang 24 gu report chai sui ze North East State Assam ge tingrui ze hedui naibe gene 24 hours lung gene ziemmena chai dai dibe hang 14me chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chi hang 14 chaibe ruage henapoine hang seruk du chai kampam de lei ze kacheu lei. Zai Assam Silchar Cachar District gu Deputy Commissioner DC ne Assam Silchar Cachar ge hedui naibe ge lungkahereume kelak leine hangge pa rangkâng hi patbe zai pe gu salary zai pa rangkâng rei hekuaibe gene kelangsangne ge 1100 ze kanzi de lei ze kacheu lei. Zai Assam Silchar Cachar District ge chuna riâ changbe Barak Valley zai Brahmaputra ze hedui di kesang ze helame tingruibe gene chi hedui ze dikeu ze bambeibe ziegene chuna riâ changbe city kuiki ramme hedui naibe ze sau ma ze lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam ge chuna riâ changbe lang 29me ziemmena ramme penui ki ge bam chi lak ti ze relief camp ge bamme la zai hela lak ge bam dime du misongga ze penui ki ge lungwang dai chi lak ze bam dime misongga ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Telangana State ge ’nzenai ’ndi keu hezie 2 kum 2022 kam mai ge BJP National Executive Meeting ze tew ra hangge wangkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Telangana ge wangkeu ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze airport ge welcome tew ra hangge Telangana gu Chief Minister K Chandrasekhar Rao ze wang makbe ze lochum chang de lei ze.